E wawata ana a Tai Hobson, tērā ia te whiwhi paremata mō te kōhurutanga o tōna hoa rangatira o Mary Hobson e William Bell i te tau 2001. Engari i tēnei wā nei he wawata noiho pea tērā wawata ōna. E kore ngā mahara ki tōna hoa wahine a Mary e ngaro noa, ēngari kei te whai utu tonu a Tai Hobson mō tōna mamae. Or maybe the only option I have to get something from the government. I whakakahorehia tana tono tuatahi ki te Kōti Teitei, ināianei kua tukuna e ia tētahi reta ki te kāwanatanga. Hei tāna me whakatika a Ara Poutama Aotearoa i tona hē. Kei te ngau tonu te mamae ki roto i a ia, nā reira me whai kāpeneheihana ia me tētahi whakapahā. Are you hopeful? I am hopeful, yeah. I think to myself, I'm going to have a lash at this one. Mm. Yeah. Iwa tau kua hipa mai te wā i kōhurungia tōna wahine a Mary e William Bell. Engari hei tāna mena kua whai hua a Susan Couch, tētahi o ngā wahine i patua kinotia e Bell, tērā pea he wā ka whai hua anō ia. I mean, surely they won't let a man sit on the fence for this all this time waiting. If they do, well. I tēnei wā kei roto tana reta i ngā ringaringa o te mema pāremata mō te rohe o Maungakiekie. E toru wiki ia e tatari ana, kāore anō kia whakahoki kōrero. Irina Smith, Te Karere.